näiteks. 300 nukk. Nukku otsa sealt. 500 järgi. Vasak 2, lõpus 100 järgi. Vasak 2. Vasak 2. 100, parem 1. 200. Parem 1. 150. Vasak flat, 50, parem 1, parem 1 siin, 100, vasak 1, 150, parem 1, 100 järgi, 100, parem flat, läheb vasak flat, 100, vasak flat, 200, parem 5, parem 5, 100, parem flat, 150, vasak flat, 250, parem 1, 400, vasak flat, 200 ja vasak 5. See on flat, jah? Flat, flat ja vasak 5. Vasak 5 lõpus siin. Viiskümend, parem 1, 500, parem 2, läheb vasak 3, 1, 250, vasak 2, 200 järgi, 3, 50, vasak 3, 100, parem 3, 500, parem 0 ja on parem 0, 100 järgi ja parem 5. Vara, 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 rullida, hea rullida. Kolmsada. Vasak flat. Sada. Parem 2. 250, vasak 1, 50, vasak flat ja 100, siin kaan vasakult. Ma otsin saagi pidama. 200, parem 4, see oli see Antsu koht.
parem neli, sada järgi. Vasak kolm, rulli taha. Takistus vasakult näeb. Nukk otse, 250. Parem flat. Kakssada, nukk otse, 100 järgi ja parem kolm. Kakssada viiskümmend, parem üks. Parem üks. 250, vasak kolm. Vasak kolm. 500. Parem üks. 250 järgi. Üks või? Parem üks, jah. 250, vasak 2, 70, vasak 4, vasak 2 ja vasak 4, vasak 4. Turra, kus sa ei pidama. Oju, vabane. 150, parem 2. Viissada. Parem viis, 200 järgi. 200, parem kolm. Nelisada. Vasak kaks. Viissada, parem üks tugev. Ja 60, parem neli. Oi. Parem neli. Sada, vasak kolm. 400. Vasak neli lõpus. Vasak neli. Kaks varar reist. Parem üks. Tee peal maha. Sada järgi. Vasak üks. Läheb parem kolm. Viiskümmend nukk, vasak flätiga, 100, parem kolm. Läheb vasak kolm, pikk. 200, keerab, läheb parem üks. Sada 30. Vasak flat, 70, vasak kolm tugev, vasak kolm tugev siit. 100, parem kolm. 40,
vasak 2, läheb parem 1. 50, parem 3 pikk, läheb vasak 4. Läheb vasak 4 siit. 100. 4. Läbi. No, kurat.